alhamdulillah kaule sampun dilubaraken lir umpama bahasa Jawa mengkenen jenang sekar kentar sekar kentir yen kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu bubar luar. Ana maning pribasane jare wong pengen mah aja nagih ning tetoang aja nagih ning kasur bantale menusa beli dua utang dewa beli ngutangaken. Nagih apa je? Nagih ning tukang drum bae sing akeh utange. Monggo ang ditawur terus ditembangi lagu pengantin baru. Suruh tuh morning Penajeme durung ki biasanya bakal kaul ku ana penajeme dong bagi dong.